Сыктывкарын воссис семьяяслы уна мога шӧрин, Коми Республикаын медводдза. Буретш тані семьяяс вермасны босьтны уна сикас личӧд. Тшӧтш и сьӧмна да психологическӧй отсӧг. Уна челядя семья, ӧткӧн быдтысьысь бать-мам, нӧбасьысь аньяс, виччысьӧны дзик ставнысӧ. Кыдзи кутас уджавны шӧрин, висьталам водзӧ миян сюжетын. Опа! Опа! Где лунтики? Тут нарисуй лунтики. Давай ещё что нарисуем? Цветочек. Данщиковъяс семьяын куим кага, ыджыд пияныс школьникъяс, медся ичӧт Янлы 2 арӧс. Семейнӧй МФЦ-ын дзолюклы ёна кажитчис челядьлӧн пельӧс. Поснияс бӧрся дӧзьӧритӧ администратор, кор верстьӧяс вӧчӧны ассьыныс делӧяс. Галина мам шуӧ, та вӧлӧм и лӧсьыд, и ӧдйӧ. Водзті документъясла ковмис дыр сулавны. Во-первых, не знаешь, куда обратиться. Ӧти-кӧ, он тӧд, код дорӧ шыӧдчыны, котралан уна инстанция, а тані позьӧ ставсӧ вӧчны ӧти ӧшиньӧн. Уна челядьяслы зэв бур, кор налӧн чужӧ уна юалӧм. Мӧд-кӧ, и том мамъяслы лӧсьыд. Шуам, тайӧ кабинетыс нӧбасьысь аньяслы. МФЦ-ын эм нӧбасьысь аньяс бӧрся тӧждысян служба. Тані аскиа мамъясӧс сувтӧдасны учётӧ, отсаласны босьтны регионса мынтӧмъяс, гижӧдчыны юрист либӧ психолог дорӧ. Тані котыртісны «В ожидании чуда» выставка. Психологъяс отсаласны и челядьыслы, нуӧдасны тренинг либӧ арт-терапия. Она развивает творческие способности, помогает улучшить эмоциональный фон деток. Также хорошо является то, что идет взаимодействие со взрослым. Например, бывает так, что взрослый рисует с другой стороны. И получается, еще есть такая техника, когда ладошка к ладошке. Это тоже усиливает контакт между взрослым и ребенком. Вот. И детки очень любят. МФЦ-ын вермасны лӧсьӧдны семьяяслысь асшӧр план, оз ков ветлыны мукӧдлаӧ, медым разьны мытшӧдъяс, ставсӧ тані вӧчасны. А позьӧ ставсӧ вӧчны и гортысь петавтӧг. Колӧ сӧмын звӧнитлыны семейнӧй диспетчерскӧйӧ. Четыре окна работают на зоне первичного приема. Это Нёль ӧшинь уджалӧ кыдзи первичнӧй приём. Социальнӧй специалистъяс разьӧны уна сикас бытӧвӧй юалӧмъяс. Эм семейнӧй диспетчерскӧй. Ми вочавидзам быд юалӧм вылӧ. Ветлам кытчӧ ковмас, видзӧдлам семьялысь оласног. Уна могъяса шӧрин кӧть и каналан учреждение, социальнӧй отсӧг шӧринлӧн юкӧн, но тані быдӧн дорӧ аслыссикас матыстчӧм, адреснӧй. Адресность — это неформальный подход. Адреснӧй отсӧг, корсюрӧ колӧ ветлыны семьяӧ, юавны, кутшӧм отсӧг колӧ, медым стӧч индӧм мортлы отсӧг сетны. Уна могъяса семейнӧй шӧрин восьса 9 час асывсянь 6 час рытӧдз. Офисыс Первомайскӧй уличаса 11-ӧд керкаын. Тшӧтш тані меститчӧ «Защитники Отечества» фонд.